My people, my people o. Make una come see wetin person dey do person o. Una need to see wetin human being dey do to their fellow human beings. Judy Austin is completely finished. Nke ya agwụgo. Somebody now know what she knows. Hey, una see this Okozie Nkozie. He talk am say he no go allow Judy Austin to drink water and put cup for ground until she see am say Judy Austin don repent and leave the Edochie's family alone. Hey! He say he go go anywhere and is ready to do anything to bring Judy Austin down. That Judy Austin dey do and people dey look am. He come think say she is very powerful. He say her power na powerless. That he dey very disappointed in the Edochie's family. Nobody want to stand up. They dey do Catholic. Oh, na Catholic church we dey go. Say somebody dey shook hand for una eye. Una dey here keep quiet dey look am in the name of we dey go Catholic church. He say no. With all due respect, he say no go gree no more. He said the last time when he see Yul, that Yul don finish. Say Yul dey look like 60 years old man. Pikin wey he know the day wey they born am, come old pass am, all the name of stress, stress. He said no. He said he's not going to take it anymore. Before I go enter inside this matter, my people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Angela Gist Me TV. If you never subscribe in Angela Gist Me, I beg, do. If you don subscribe already, I say thank you. Make una dey share my video. Please put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Make una also see dey like my video. My people, wahala dey o. Wahala dey for Juju Ekwensu house. Juju Ekwensu don finally jam his match. This our Nollywood actor, he say he no be Christian. He no dey go church. Say sometimes people go say dem be Christian. Person go dey put hand for your eye, e go dey slap you, e go dey kpai your pikin. You go dey there dey look am. He say no. He say he no go take am anymore. He say this year, hey, I just dey pray for this man, oh God, I beg o. This journey wey this man come put leg so, I beg, protect and guide am. I beg you, God. Because this woman wey you wan go meet, believe it or not, let's dey tell ourselves the truth. He sef use the mouth talk am say the woman dey very powerful. He say the woman dey very gini, she dey very powerful. You no fit use empty hand go meet Judy Austin. Na wetin he talk. He say, but he go free all the Nollywood actor and actresses. He go free them for the bondage of Juju Ekwensu. He say he no go sit down look this woman destroy his family. He say because that Nollywood industry people na him family. Then secondly, he say the men dem when e be say they go down with her. Una know wetin I mean now. Na everything I come dey talk for social media. All the men now, wey be say they chop akpekus. He say all the Nollywood men when e be say they follow chop for Judy Austin kpekus. He say all those men too, he go make sure say he free them. Say because she be cheerful giver, they no know. They come dey carried away. God bless you. They come dey carried away. They come dey knack. He go dey give them. But as he dey give them, when they knack, he dey collect their destiny. He say if you watch carefully, all those people wey, unless those one wey no go down, they just have quarrel. Say but people wey dey go down, he say they dey hear am hot for body. He said woto woto, they dey hear am. Some of them shame no let them talk. He say but it's fine o. Anybody wey no fit come out talk, he said it's okay. Say he go do am. He promise Judy Ekwensu say the thing wey Judy Ekwensu do, say he know am. Hey, na there come say wahala dey o. This one wey this man dey vex so, hey wo. Judy Austin, you go fit carry this man matter so go dig am. Gold Digger, this one no be Edochie family o. Gold Digger, this one no be Yul Edochie family. This one na your, I wan call her Nollywood upcoming actress. For where upcoming actress sef no reach her hand. That one sef no reach her hand. So abeg, abeg, man no just go there. Hey, the man say this week, so wey we just dey finish, he say him go the land of the kpai. He say him go the life of the kpai because of Judy Austin. Say him lock himself for 3 days inside house. Him tell him wife say, "Please, nobody should wake me." He wan visit the other world and come back, make him for read more about Judy Ekwensu, make him for know more things about Judy Ekwensu, my people. I say, ah, this man mean business o. This one wey you dey go the land of the kpai, you wan go know wetin kpai people get. My people, to my greatest surprise, I thought this man was joking. The information wey we dey hear from this man, he said he actually went to the land of the dead for Judy Austin, that he want to free all the Nollywood actor and actresses wey he don get one or two to do with Judy Ekwensu. He say him go there, say wetin he see, say no be small thing. My people, as I dey hear story wey the person dey tell me, they come dey beg me say make I cover my mouth, make fly no go enter. I open mouth down, dey hear story. Una sure say we go fit finish this story today? Be like say we go come back to finish this story. The story too long. He say him go the land of the kpai. As him reach there, all the people wey he don go down with Judy Ekwensu inside Nollywood, the men dem first of all. We will talk about the women later. Wey dem get something together. He say the thing wey dey come out for man body, he say Judy Austin store them for fridge. Anytime he want to pinch them. Hey! No wonder that native doctor tell Judy Austin say make he bring, if he and Yul Edochie sleep, make he bring something wey dey come out for Yul Edochie cassava and the hair for hair. If he comb the hair, the hair, make he cut the hair, join am bring come for am, he go use am take do something for am. This man say when he go the land of the kpai, he go the section of Judy Ekwensu where power for dey come. He see Judy Ekwensu story, dey explain am for, because Judy Ekwensu no come the day when he come. So somebody actually carry him go there. It take him 3 days to reach there. Me, I don dey fear this man o. He say na journey wey Pete Edochie supposed to go for his family, to free his family be that. Say, but he want to free the Nigerian Nollywood actors first. Then before he go talk about the Edochie's family. My people, hey! Make una come see something o. Make una come see wetin person dey do person o. All of una wey dey say, "I don go down, I chop am." See, no be all women wey dey give una free kpekus. Men, please, please, come and sit down and listen. No be all women wey dey give una free kpekus una go do o. No be all women wey you give you free kpekus na you go do. Some women dey wey go give you free. Tell am say you no want. Some women dey, they go give you free kpekus. Tell am say you no want. People wey dey for Nollywood industry, una dey call Judy Ekwensu the shameful giver. She was not giving shameful. She dey collect the thing wey dey comot for una manhood. You don store am for Ikovu, no? They say anytime you want to do power, you want to hit person, you go dey take am small small. And as you dey take am, na so your life dey short. God, this man talk a lot of things. I no go fit talk am right now because I no dey in my right senses, in my right mood to continue this matter. I need to finish this matter later. He say he see where Judy Ekwensu store all their things put. They come show am how Judy Ekwensu take dey hurt people. Wetin make am dey appear and disappear. He say if you like, you dey America. If want to appear to you, he go go take the thing, put am for her palm hand. She go land where you dey. Say na their thing wey dey comot for their body, na e take dey fly. Na that make am dey do shameful giver. Dey collect their life, their destiny. their downfall. Hey! Some no go fit marry, some no go fit born, some no go last long. He say when he reach there, they come show am everything. Say, "See am, see all the people wey don go down with juju ekwensu, na be this. What do you want to do?" Now he come tell them say he want to free them. He say they come tell am the process of what he go use take free them. Now he come say, "This journey take am 3 days. If he no wake up for house after 3 days, him family go think say he don kpai, they go put am for mortuary, for more. That means himself go kpai, that he needs to go back to the world wey we dey. Then he go prepare, come back, but he go tell the wife say he go take am 1 week, make him wife no wake am, make he no let anybody put am for more." Now say this man is taking too much risk o. He say he wan free the Nigerian Nollywood people first. If he don free them, then now he now free the Edochie's family. My people, now I say make I come tell una how this man waka, how he take dey feel free, he want to free his colleague them. Judy Austin is not happy at all when he hear the matter. Say this man visit, because they say they inform am say somebody find you corn. I go say, "Who from this earth we go find am corn?" I tell am say na one of Nigerian Nollywood actor. Now he just know say, "Na this man. Why you don't want to leave me alone? Why are you mingling my business? Why my business is your business?" That's why I say, "Your business is mine, and I will reveal your secret to the whole world." My people, make I leave the matter for here. I go see you now for my next video. Thank you and God bless you all. Share this video, please.